Formula 1 tarihinde bazı isimler vardır. Sadece kazandıklarıyla değil, geldikleri yerle, verdikleri mücadeleyle ve sporu değiştirme biçimleriyle hatırlanırlar. İşte bu video, Steve Nash'le başlayan ve Formula 1'in zirvesine uzanan bir hikayeyi anlatıyor. Bu Lewis Hamilton'ın hikayesi. Lewis Carl Davidson Hamilton, namı diğer Lewis Hamilton. 7 Ocak 1985'te İngiltere'nin Stevenage kentinde dünyaya geldi. Annesi İngiliz Carmen Larbelester, babası ise Karayiplerin Grenada adasından İngiltere'ye göç eden Anthony Hamilton'dı. Lewis henüz küçük bir çocukken annesi ve babası ayrıldı ve onun hayatındaki en büyük figürlerden biri babası Anthony Hamilton oldu. Anthony Hamilton oğlunun yeteneğini çok erken yaşta fark etti. Lewis henüz 8 yaşındayken karting'e başladı ve daha ilk yarışlarından olağanüstü bir pilot olacağının sinyallerini vermişti. Stevenage'da doğan bu çocuk, henüz kimsenin adını bilmediği bir dönemde Formula 1 tarihini değiştirecek bir yolculuğa hazırlanıyordu. Lewis Hamilton, karting'de İngiltere ve Avrupa şampiyonlukları kazanmaya başladı. 1995 yılında henüz 10 yaşındayken McLaren patronu Ron Dennis'e yaklaşıp tarihi cümleyi kurdu. "Bir gün sizin takımınızda yarışacağım." Ron Dennis bu cümleyi unutmadı. 1998 yılında Lewis Hamilton, McLaren genç sürücü programına kabul edildi. Bu, bir çocuğun F1'e atılan ilk gerçek imzasıydı. 2007 sezonuna gelindiğinde Lewis Hamilton F1'e ilk adımını attı. McLaren Mercedes takımı ile F1'de ilk yarışında podyum yapmıştı. Ayrıca sezon boyunca 9 kez üst üste podyum yaptı ve Kimi Räikkönen ile dünya şampiyonluğu mücadelesi verdi. O sezonu sadece bir puan farklı ikinci olarak bitirmişti. Bu, Formula 1 tarihinin en iyi çaylak sezonlarından birisi olarak kabul edilir. 2008 sezonu Formula 1 tarihinin en dramatik finallerinden biriyle sona ermişti. Sezonun son yarışı Brezilya'da Interlagos Grand Prix'deydi. Lewis Hamilton şampiyonluk için yarışı en az 5. sırada bitirmeliydi. En büyük rakibi Felipe Massa ise evinde yarışı kazanmak zorundaydı. Yarışın son turlarına girilirken her şey Hamilton'ın lehineydi, ancak son tura girildiğinde Sebastian Vettel Hamilton'ı geçerek onu 6. sıraya düşürmüştü. O anda Hamilton şampiyonluğu kaybediyordu. Felipe Massa damalı bayrağı geçti. Ferrari pit duvarı sevinç içindeydi. Tribünler Ferrari'nin şampiyonluğunu kutlamaya başlamıştı. Ama pistte son viraj henüz geçilmemişti. Lewis Hamilton son virajlara yaklaşırken yağmur lastiği takmayan Toyota pilotu Timo Glock'a yetişti. Glock, kuru zemin lastikleriyle pistte tutunmakta zorlanıyordu. Hamilton son virajda Timo Glock'u geçerek 5. sıraya yükseldi. Ve o an her şey değişti. Hamilton, Massa'nın 1 puan önünde dünya şampiyonu olmuştu. Tribünlerde tifosi yıkılmış, ancak genç Hamilton taraftarları uzun yıllar sürecek ve rekor üstüne rekor kıracak bir şampiyonluk hikayesinin başlangıcını kutluyordu. Gelin bu muhteşem son turu Büyük Üstad Serhan Acar abinin anlatımıyla dinleyelim. Kilometrelerde bir sıra yükselebilse, Vettel'i geçebilse şampiyon olacak ama olmuyor şu an itibariyle. Vettel asılıyor yerine. Belki de şampiyonluğun kaderini değiştiren isim olacak Vettel. Massa geldi. Massa start düzlüğünde kendisine yarayanı yapıyor, yarışı kazanıyor. Şimdi artık gözler Hamilton'da. Son yarım tur. Vettel ve Hamilton elinden geleni yapıyor Hamilton. Vettel geçit vermiyor. Hamilton şampiyonluğu kaybetmek üzere. Alonso geldi. Räikkönen geldi. Bu arada Glock'a bir tak var. Timo Glock yavaşladı ve Hamilton şu anda bir sıra yükseldi. Timo Glock yavaşladı ve Hamilton bir sıra yükseldi. Vettel 4. sırada finişe geliyor. Böyle biterse Hamilton şampiyon oluyor. Son yarım turda şampiyonluk değişiyor. Şampiyonluk değişiyor ve Lewis Hamilton dünya şampiyonu oluyor sevgili seyirciler. İnanılmaz bir olay. Şu anki sevinç Ferrari'de aslında tersine olması lazım.
Şu anki klasmanda Hamilton 5. İnanılmaz bir drama. İnanılmaz bir drama. Glock 12. virajda geriye düşüyor. Ve Lewis Hamilton son 2 virajda dünya şampiyonu oluyor. İnanamıyorum gerçekten yaşananlara. Eminim sizler de inanamıyorsunuz. Son 2 turda Hamilton şampiyonluğu kaptırdı ve geri aldı. Ferrari'deki o sevinç boşuna. Ferrari'deki sevinç boşuna çünkü Hamilton son 2 virajda Glock'un yavaşlamasıyla beraber 5. oluyor. Ve 1 puan farkla dünya şampiyonu oluyor. Yeni dünya şampiyonu Lewis Hamilton. Tarihin en genç dünya şampiyonu Lewis Hamilton. Tarihin ilk siyahi dünya şampiyonu Lewis Hamilton. Serhan abinin muhteşem anlatımıyla belki de tarihin en heyecanlı geçen F1 sezonlarından birine gitmiş olduk. Hamilton'ın 2013 yılında McLaren takımından ayrılacağı ve Mercedes takımına geçeceği haberi birçokları tarafından eleştirilmişti. Hatta bazı medya organları tarafından kariyer intiharı şeklinde yorumlanmıştı. Bu süreçte Niki Lauda genç Hamilton'a Mercedes'in uzun vadeli planlarını anlatıp onu net bir şekilde ikna etmişti. 2013 yılında Mercedes takımına alışma sürecinde olan Hamilton, o sezon Macaristan GP'yi kazanarak turbo hibrit çağında Mercedes takımına ilk galibiyetini getirmişti. Ve sonrasında Mercedes kariyerinde 83 galibiyet, 79 pole pozisyonu alarak tüm zamanlarda rekorları kırdı. Hepimizin çok net hatırlayacağı 2020 Türkiye Grand Prix'de elde ettiği galibiyet ve dünya şampiyonluğunu gelin yine Serhan Acar abinin şampiyonları sıraladığı muhteşem anlatımı ile hep birlikte izleyelim. 94 ve 95 efsanevi Mia Schumacher, 96 yıl 97 Villeneuve, 98 ve 99 Mika Hakkinen, Hamilton arka düzlüğe çıkıyor. Mia Schumacher dönemi başlıyor. 2000'den 2004'e kadar üst üste 5 şampiyonluk. Alonso 2005 ve 2006, 2007 Raikkonen Ferrari'nin son dünya şampiyonu, 2008 Hamilton'ın ilk şampiyonluğu, 2009 Jenson Button, 2010, 11, 12 ve 13 Sebastian Vettel. Mercedes turbo hibrit çağında rakipsizdi. 2014 ve 15 Lewis Hamilton. 2016 Nico Rosberg Hamilton'ı mağlup etti. 2017, 2018, 2019 ve 2020'de İstanbul'da Türkiye Grand Prix'sinde Lewis Hamilton kazanıyor. Hamilton dünya şampiyonu. Hamilton kazanıyor İstanbul'dan. Türkiye'den zaferle ayrılıyor. İstatistik olarak tarihin en başarılı ismi oluyor Lewis Hamilton. Tarihi bir an yaşıyoruz İstanbul'da. İstanbul'da takım arkadaşının bu hatasını affetmiyor sevgili seyirciler. Perez ve Vettel bu sezon ilk defa podyumu yakalıyor. Hamilton kazandı. Dünya şampiyonluğunu aldı. Türkiye Grand Prix'sinde aylardır beklediğimiz oldu. 7. dünya şampiyonluğu Lewis Hamilton'ın İstanbul'da, Türkiye'de geldi sevgili seyirciler. Lewis Hamilton, Mercedes ile her şeyi kazandı, rekorları kırdı, uzun yıllar unutulmayacak bir dominasyon kurdu. Ancak Formula 1 tarihinin en dominant dönemlerinden biri maalesef geride kaldı. Formula 1 değişiyordu. 2021 sonrasında yeni teknik kurallar ve zemin etkili araçlar Mercedes'in dominasyonunu bitirmişti. Hamilton için bu dönem sabır, mücadele ve nadiren yaşadığı kazanamama duygusu demekti. Tüm bunların yanında o tekrardan zirveye çıkmak için gerekli her şeye sahipti. Ama bu Mercedes'te olmayacaktı. 2025 yılında sansasyonel bir şekilde Hamilton Ferrari'ye transfer olacaktı. Mercedes takımı öz evladına veda etmeye hazırlanıyor. Imagine the whole world behind you. Hamilton için Ferrari'ye transfer olmak bir kariyer hamlesinden çok daha fazlasıydı. Çocukluğunda kurulan hayalin gerçekleşmesiydi bu. Belgeselimizin ikinci bölümünde Hamilton'ın Ferrari'ye gelişini ve buradaki sürecini izleyeceğiz. Formula 1'i bize sevdiren tüm anlatıcılara ve özellikle videomuzda da kullandığımız Serhan Acar ağabeyimize ilham veren anlatımı için saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bu belgeseli izlediğiniz için de sizlere çok teşekkür ediyorum.
ikinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.